Kumríksudung takam Mising réngamém Rima Doley YouTube channel sopé. So guys, siro ngo aipé mépola sé video sém bonaidung, kapila mépodun émpé émílo ngoluk lamtéré siro kolokké buka kumabong émpil ngo siro aipé mépodung. Odokké sé lamté sém kala nolu kindu bopé, sé aipé bukala dung. Odokké kokang kírítu school gídak do aipé osubidha dagai, bulutu ajon kokang kírídé sin school gída, odok yujera dagai. Odokké miné míjing kírítu tukun bonggap solo gída gída bulutu yujera ro yai. Émpila ngo odém bulum kala sulamala bari arang olo kotiangko budan gela kangkanopé so ngo bukado lelík tagai. So jaga so ngo amdangém leka, odokké édé amda lekodém siro kobun gela JCB é dumper é gígela, lamtédé moldung. Odokké nolum appíngém léngkan sé video sém bonaidung, so aipé mépol ngo bonaidung siro. Odokké nolu sé légapé, odokké sé lampé sém kangkanopé bonailung, tuluké yartok bomna gíduna. Odokké so ngo tolopé doni ramna gímang, odokké sokgong ngo léngkan bidung, odokké nolu bolopé yarok dak dong ngo émpé nolum kan biyé. Odokké supak ajjoko tatpolai bulu lunamko. Sidé ngoluk kaku bí, kakumé specially thank you émpai, ngoluk dolu sokké ibo gíbola dung, odokké sidé ngolukké MMK lokké secretary, odokké president. Odokké sidé ngolukké main tani dé bona. Aru odokké sidé ngolukké Rajdeep kaiyé bí, odokké sidé ngolukké Nobin Sungurang sir bí TMPK lokké, odokké bulu Mising légangé, ngoluk Mising tani kírí légangé oko oko agérém gerbila duji, oluk kolok ajjoko tatpo. এটা vision আছে যে appíng Mising réngam dolung arang jate ngasodok légang TMPK দিন ৰাত একাকাৰ কৰি লাগি থাকে। আৰু সমান্তৰালভাৱে যেতিয়া nok YouTubeৰ জৰিয়তে ৰিমা দলে ব্লগ এই YouTubeৰ জৰিয়তে ngoluk আঞ্চলিক গ্ৰুপ আৰু পাতো আৰু খুব এই মেছেজটোৱে আমাক প্ৰভাৱ পেলাইছে, প্ৰভাৱিত কৰিলে। গতিকে এই প্ৰভাৱdém ভিত্তি কৰি ngolu বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ লগত আলোচনা বিলোচনা কৰি ক্ষিপ্ৰতাৰে যে এই doludém agérdém lomgamna germop lagidak আৰু যিটো আমি বিভাগীয় পৰ্বত আলোচনা কৰিব লাগে, লগীয়া কথাবোৰ সম্পূৰ্ণকৈ আমি আলোচনা, বিতংকৈ আলোচনা কৰি আজি চেলাজানৰ যিটো দুৰ্ভোগ ভুগিবলগীয়া হৈছিলে এই ৰাস্তাটোৰ ওপৰত, গতিকে আজি কম সময়ৰ ভিতৰত মানে sé agér kídídém gergalok বিভাগীয় বা পঞ্চায়তৰ বিষয়ববীয়া সকলোকো ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু অনাগত দিনত যিটো চেলাজানবাসী বা চেলাজান batak sok সমস্যা dune প্ৰতিটো মুহূৰ্তত, প্ৰতিটো সময়তে TMPK এটা সহায় সহযোগিতা কৰিবলৈ আমি সদায় প্ৰস্তুত আছোঁ। গতিকে অনাগত দিনত নিশ্চিতভাৱে sé সমস্যা সমাধান হ'ব নিশ্চয়, মানে ৰাস্তা ঘাট পাদৰ পৰা কৰি ব্যৱসায় বাণিজ্যৰ পৰা আদি কৰি স্কুল গুণ kírídok légang গভীৰভাৱে চিন্তা কৰি এই কথাবোৰ চিন্তা কৰি বা মেডিকেল কেছdok buluk légang এই কথাবোৰ চিন্তা কৰি ক্ষিপ্ৰতাৰে কাম কৰিবলৈ আমি প্ৰয়াস কৰিছোঁ আৰু অনাগত দিনত যি যি কৰিবলগীয়া আছে আমি এটা এধাপ এধাপ কৰি আমি কৰিবলৈ যাওঁ কাৰণে প্ৰস্তুতি চলাইছোঁ। Ngolu gílasin lusuka ngoluk lamtédé aima émna, odokké édé lunamídémpé, siro ngoluk lamté sé engmango do ngo video bonainam dokké engmango ko dugela pasot dokké, hé lamté sé hémpé ílíngko je gíadung édé ko, karon ngolu ba kokangi school gípé dekko osubidha dak, odokké siro finally ngolu hém gíla, odokké, Thank you so much. Katoka sidé kangkanopé dumper dokki ílíngém yarrígla dubong, odokké gutei lamté mopunpé sage 2 din kopé lagiyépé, 2 din dé adaiyébong, odokké kangkanopé élé JCB dokki, odokké kangkanopé élé nurin sudung, odokké tani kírídé osubidha dung ajjoko gígísapé térago phin atísin mak, ngoluk lamté sé je aiyé édémai ngo dekko émna mépo sudung, odokké sé katoka kangkanopé homan dopé ibomna dung, odokké baidi dabo luldung je homan mang akke, ko, gítung jikol dung ba tangme dung, takta dung, odokké udung, otet dung émna aiyopé luin subil dung, ngoluk dolung tani kírídé. Odokké nolu ngok video sém kapé kato je comment bilangka, odokké ngok video sém kala aipé méngka mílo, jodi ngok video sém like bilangka, comment bilangka, odokké channel dém subscribe bilangka, émna ngo kummo kummala kumpa lagdung takam Mising réngam lopé, sa réngam aiyébo video sé siro édobo, lékon video do ako ríksékung. Bye.